Ngiri, na ase omoroberi iga nigo togochia twagenda isiko y'abisi, twaisaransa isiko y'abisi, twakwanera isiko y'abisi buna rituko ria rero toikaranse isiko y'abisi, rigogo, omochie bw'omokansora omokoro Joel Osoro Onyari, oyo boigo okabeire omwanajeshi ase ense yaito ya Kenya. Erio nere anyare koba gagotwerera abere atato iga esabari yaye yokoraa ime y'ense ya Kenya buna omokansora Obokoreri bwaye buna omwanacheshi, na bono iga ekero are isiko, ninki arengereretie, ninki agokora, na mambia aye ng'aki anyarete koba gakoyerengereria. Inche buna botambe nigo nkorokwa Aroni Ototo Nyangiri, magega ye chikamera rituko ria rero nigo akorokwa Wilfred Matundura. Na omorobori oo nigo ogochira kera rituko ria Jumamosi, naboigo onyare koba okoirorerwa rituko ria Jumapili. Eyemo ase eyemo goika ase omokansora Joel Osoro Onyari. Karibu ime ya Getembe. Karibu. Eh, na, na, bono karibu ime ya Getembe na intwe karibu mwao. Karibu mwane, karibu, karibu bwonenga. Buya mono kegima. Eh, ritang'ani kegima ase amarieta ao nonya nagokwaneire nabo ogochaka Inche gogokwanera. igo nkorokwa Joel Osoro Onyari. Joel Osoro Onyari, inka ng'ai? Bono eresa Inka oria, Nyasore. ama- abamanye ase tore Inka bono. ere Nyasore, STA. Nobone. Nyasore eyio ere bono keroka. Ere keroka, ere keroka, yeah. Ase ogochakera buya kegima mwaka ki kwaiboretwe? Naiboretwe mwaka hamsini na saba. 1957? Yeah. Iga Nyasore bado? Iga Nyasore bado, yeah. Oga ogosoma kwao ng'aki kwarenge gochaka Bono gochaka? nasomete si eh nasomete riabore, korwa standard one mpaka standard seven. Riabore? Riabore ngakora CP 1973. We are the first gokora ecomposition twakora emeremo ere toyoka. Nganya ekero nakora esukuru na na nachia kogenda sukuru, nkagenda driving Mombasa. Na bono ekero gwakorire standard seven kwanyeroka gose? Eh, standard seven. Standard seven. Yeah. Na okaenda Mombasa? Mombasa. Tochieti kogenderera bono gochia Tochieti ase kogenda gochia motwe. Okaenda driving Mombasa? Nkagenda Mombasa driving Mombasa, kare Mombasa, ekero nacha igaa, omonto gete akang'aina, ang'ire Meru nchie kogenda chigari, akang'ira mpaka Meru, kumbe nogochweria. Agakorusia iga akoira okoba ro okoba bono naye na omontereba, Omontereba, akoira ochie ko ngochia gochia nkanyora ochie ko- mbekire ase chibundi ime, chake ogochweria. gochweria. Ogochweria na emesumeno gose ne- Emesumeno, omosumeno ogo ogochweria iga. Ngachia nkamobuna okondetete iga arenge yango yane. Nkamotebia no bakang'enda ekero akondusia nka nabatebia oibori na egasi akong'ira chigari. Ekero naba ororo, nkareba nkanyora tekemete tekonyarekana. Nkamokemba, ekero basokire chibesa mbate twaika bagotwera rina na ime rire ang'e chikilomita ikomi, otache na amagoro. Nkarusia chibesa nkarusia chibesa eringi mia ine. Kwa mwaye bono? Eh eh, story ebubundi Ase mabu. obobundi, eh. Ngatama botuko, rinani gocha ime gocha mpaka risabu nkasoka risabu, nkanyora chigari egari nkarina chigari ngacha Abwo Nairobi. korwa Meru bono go- Eh. mhm. Ekero nacha Nairobi, endugu yane niga yarenge gokora egasi ya Obiti Sports omonene, nkagenda nkabori nkagenda nkabera ororo. Riria naba ororo, nkaigwa ami ngorika Air Force ngorika ere, nkagenda Air Force aria. Ekero nagenda ekiagera nabwate makaratasi ase ende Air Force omanyete yatagete abanto form four. Bas- ba- basoma naende standard seven. Naende standard seven. Lakini nimbwate driving license, bagantebia kwenda jaribu Lang'ata. Lang'ata yo tradesman ngorika barenge abantereba. Nkagenda Rama- Rama- Lang'ata, ngasoa eraini, ya- ya chase ngaki eria yarenge buna eye bono ebwate corruption. Ngachorwa nkaegwa egari, nkaeria egari nkarikwa naende ngachaka etraining ya bwegwa. Bono igo igo totebe kwari ase chesi gwasoete buna omontereba ase ogochaka. Omontereba yee bono omontereba omontereba ogochaka. Ekero nabea chesi nkagenda ngakora chesi two years nkabeka nkabeka elance corporal. Egasi yane yarenge hard working, omokungu orenge goeta orenge council commander, agateba omonto oyo atakeire koegwa teba arae abasigari bande, section, platoon yaye nkorokwa number 11. Nkaba ororo. Igo bono igo bono okaba omwanacheshi gose omontereba iga egasi yaye nene nkwa nkwabwate chibunduki nkwabwate ebinto binde gocha Chibunduki gocha. nabwate chibunduki nabwo naende nkamanya ekero narwa ekero chia esirani nkagenda kogo koiruka korwa igoro ekosi ya para ngacha girigiri nkaruka naende nkairana transport yeah. Para eye neri para Para trooper eywo okoiruka ne chindege korwa igoro. Oye mokore ne chindege mwacha ne chipara Mwacha chipara yeah. Ngacha ororo, ekero nacha ororo, ngacha nkaba buna nkarora gasi eye naende tinyetageti. Nkagatebia bono narwarire. Totarenge ase otari gochia ase bono bwaikire otataeti otataeti egasi eye. Ase obokoreri emiaka eye kianda kwabete igaa nki keri naki oranyare koba okoinyora gese obokoreri bwao ororo gocha gocha gocha, inse chinde mwachiete chisegi insa chinde mwatometwe chisegi insa kende kende nkiabete buna bono omwaka 1982 gwateba ng'a nari gwasoete ororo amang'ana arabete Kenya. Egento ase twachire chisegi egento twakorete ne endagera twakairire, twagotwasibwa endagera gochia Mandera. Egento tware kobambana chirochio mono ne chisipita, chiarenge chisipita echi bono ng'a Al-Shabaab bono. Ero nachiete ororo, tware ngaki twachiete ororo twarenge togasira naende abasigari ang'e batano. Baitetwe. Baitetwe bono, emaini yabegetwe gose egakora ki? Ekerokwa egari. Naro igo twaetire chigari chinde, omanyete aria egari gose egari yachete koeba tokaigwa nabo egari eye yakora ki? Abasigari baria barenge ime, bakure naende abande banywa amache rirorio, tokarwa ororo. Tokairana na tokaika emesigo Mandera, togaturwa emesigo na togacha ne convoy mpaka Nairobi. Ekero twaika Nairobi, ngacha ngacha nkarora egasi eye naende nkaansa sia nkacha nkaancha nkaancha siasa sana ase eng'encho nakanyora echochi ya nyona, na riria Kore ore bado mwana chechi, eh ogokora nkamonyora chechi aria eke bado onkambia, bono nkarora nkarora bono egasi eye nyakora nkarora nkaancha bono siasa nkarora egasi eye, gokwandamisi, ogotia amuri yoka. Nyora toganchana na nyora nyora riina riatangire abwate 504, abwate ofisi yaye, abwate ofisi ase akobera egari ime egari embassy house. Ong'e ebinto, kumbe special branch riria yarenge atari are gocha gosungoka, nasoa egari ime nabeka ebinto iga aria naira ase chimbasi chiane, chianorwa. Tokaba nere, akaba okobwatwa kwaye buna achete kobwatwa, twabwatire motugi nabo tware komonya naende ontomire, gochia gocha konya babwatirwe, na omonto okorwa onde onye Nyaribari. Eyio bono omwaka ki oyo? Oyo omwaka riria abwatwe omwaka abwatetwe 1997 riria rianyonde riabwatetwe bono riasibetwe 7 years. Abwo bono abwo nabo nabo totanyore specifically lakini nabo Eyarenge gose 94. Eighty tari 94, 85. Abwo bado toratiga boche bose bado na omwana chesi ore. Narure chesi bono nachire oo, nachire sanyona. Bono narure chesi bono nachire oo twansire siasa bono, ninche agotoma tonyara gokora inche agotoma bono omonto bwa okoboko oye. Togo Na buya buya bono ase buya buya ekero oruete otigete egasi ya jeshi mwaka ki? Egasi natigete 1985. 1985 Ogacha karia gose okarakora ebinto binde ebing'ao? Ah bono nkaansa gosoa siasa nkacha nka ekero naruete echesi kegima, ninsogete ngacha nkarikwa egasi. Egasi ki? Ya okorigia amafuta, eye ecompany ya amafuta yarenge international yakorwa Chosos. Tokaenda korigia amafuta naende North Eastern ase akorokwa Meriti, Marsabit amafuta aya bono agotoka aya. Kwa korigia ase ebisima bia amafuta. Bia amafuta. Ekero twabeka ebisima bia amafuta, tokaba ororo, ngacha bono ngacha ororo buna etransport officer. Ase ecompany eyo Ase ya korigia ecompany. amafuta. Nkaba ororo ngacha nkanyora eshida. Omosiga aba- aba- abasigari bagacha bakaboyia ebinto baange gotorenda abasigari bagotorenda iga aria. Ekero abasigari abwo baange gotorenda, ngacha ngate nga- ngaenda ngate ngateba bagoturansa babairane bwetu quarters toegwe abasigari aba aba. Omosigari oyomo agataka kong'ita, agacha akang'aka ebunduki igaa, ebunduki iga echitiri igaa, nkarara nse. Riria narara nse, naaka nse nkamanya koimoka, nkamotisia rimate igoro ya ebunduki nkamobwata iga, nkamogura ebunduki, nkamorasa. Riria namorasa, abasigari bono bakaansa gontebia ng'a ng'a ebinto tokaansa gosibia na amasasi. Abasongo baria bagacha bakambwata bakang'ira amagu, erio bono ngopuriti sana igaa. Nkabwatwa ororo, abasigari bagacha, nkabekwa endege. Nkairwa Marsabit, nkabekwa chipeko getanda, nkagenda ngastakigwa attempt to kill, Attempted murder. attempted murder, ngasibwa 2 years. Ekero oberete echela emiaka ebere. Eye ibere. Abwo kere egarisa bono Ah, ah, gose gose. Ekero nabaga ah, ah, abwo ekero na ngakwa korwa Marsabit transport transfer korwa ororo, ngacha Meru. Nkarwa Meru, prison ngacha King'ong'o, nkarwa King'ong'o, ngacha Kahawa ngacha Rang'a Ruiru. Ekero nacha Ruiru, ngaika echela ime naende bakamanya gonchora, ninche omonene bwe bwa echikoni ase training aria. Nkabia echikoni abwo, ekero nabia echikoni abwo, ekebuku kiane gekaera. Egesibo kia emiaka ebere. Ekiebaka ebere. Apili egacha egantiga. Ngacha, bono ngacha rende nkaansa gosoa siasa naende. Ekero naansa gosoa siasa, ngacha rende nkaira chikura. Bono buya buya eke siasa mwaka ki osoete? Siasa nsoete siasa, siasa nsoete siasa 19 85 nonya ekero narenge chiesimi narenge siasa, 85 bono nsoete soete nanyona, eh. Gose toragokwana twanyora twauti nere. Nonya agacha agasibwa, egacha nkera asibwe gochia echela, ekaba bono naende nkaba bono ngacha nkarosia egesoeri giokorwa giokorora nyone echela. Omomaasai nare okamorendire, namoire anyone ochia orike chikaratasi, oa omosigari oyio otoretera, ondetera namanya koira ase chimbasi amate naki egento kegenderete echela. Matipati nkero achia gosoa. 1992 bono ma 1992 nari matipati esoete. Eh, ekero yaso yanchona echela ime are. Bono ekaba nyachae agenda gati mani moyio akamotebia onye gotagete abagusii bache bache amo, igo ogokora ki? Igo ogosubora anyona. Agasubora anyona. Nyona agacha egetwanga. Bagaansa gosukana nyachae buna bachete goetana nyachae. Okanyona agakwa, nyona buna akwete arenge omosani bono omanyete esiasa ya gusii engima, twatarete gusii engima nere. Nonye nkenye engima ase rinde ratacha. Twatana pigoti, ntuta nonye matiba naye foto asiri nachete nkaba naende chairman. Ekero twa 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 vote ya ya Ward ya split ya ya yote eh nonye na oboginga nkanyora amaete kero kakaigora eofisi kero kagaria posta gocha nse aria. Kero kiarenge kabe suguku tokamanya gotamana suguku korwa aria na Samara tokarosia foto asiri na matiba. Bono ekero oboretie ekerogo kia gesiasa buya buya ntereri, ekero bono gwasoete Gomboreti bono. gomboreti 94 nkagwa nkabugwa chikura 28 naborire na ekiama gia Fort Asili. Ase obokansoro bono 1994. Eh, ekero nagwa nyachae ngacha ngacha gosupport nyachae nyachae agantebia genda odivegiti. Ngokora ki? Ekero nkadivegiti. Ngachia nkarangeria abana ba university, nkagenda QK ase eplace buna eye, nkarwa estatement, narure ekiama ekia Fort Asili kiaye na ekio ekia obokabira, igo togochia kogenda Mutiti House, abaikoyo bagocha basoa, intwe twaikaransa igaa. Nkarwa estatement yaye nkadefect, nkamanya gocha nkadefect abakansora barenge ba Fort Asili nka bane, bairete igaa, bagasoa kanu, nkasoa kanu. Ekero nasoa kanu 97, nabo rikura korwa kanu nkaira rikura. Ritang'ani ntaraboria chikura, Moi nachete, professor yaani President Moi, President Moi. riria bagatesete Nyachae, kumbe otebirigwe yaani nteneni emetaba aywo iga Moi oko aria emetaba enchera gochia tindeti Moi okondangeria. Naende ase bakomboria naki habari osoro, mzuri sana, naki omonto oyo amanya. Habari siasa ya hapa, nkamotebia siasa ya hapa. Ya Kisii kinongeri wanakutanganya kinasanyo kiasanyo onye barusia wanakutanganya nyachako na nguvu agantebia kore ki gochia bosongo ngochia gochia bosongo konya nyachae esegi yamasire korwana na kaguti morore agantebia ng'a morore aria ngochia kogenda aria nkonya nyachae bachire otisi ekero andangeria otisi agatuma omosigari oria omosigari oria akang'a akang'a eranchi oye agantebia president yateba okore ki. Oche oche ne timu eria yao ang'e abanto batato Kabarak. Nyachae akamanya gotoma Nyambati mpaka iga abwo one. Walter Osebe Nyambati. Walter. Inki inki ki ng'ina ngokwana moi. Nkagenda rende nkamanya koimoka nkamotebia bono tori kogenda mambia. Nkaenda mambia bokorora akamboria inki ng'a moi antebetie ng'a akamanya gontebia togenda oo, ngochia gokora ochiare pi bwoti bakong'ente ki eh, tinagenda. Eh, ndagenda rende, nkayara igo rende, ngacha nkasoa siasa togasoa siasa twasoire siasa ya gusii buna ekogenda oroche buna egocha buna bono yachire bono omorindi ochire, omori oyo omatianyi ochire. Ngoika tore ase omorindo, bono iga twaikire ase baboriri chikura 1997, totaiyo ange esabari ng'aki yarenge goika okorengereria kwa kobori chikura, mpaka egatoka ng'a bono kwasoire ofisi buna omokansora. Esabari nago angobori chikura. Igo naro chokondamisia yarenge sana igoro ya eserekari yamoiririe otikteta eh, lakini agocha korwa Fort Asili tarairana ororo. Naende naroche ebinto mbiri kogenda buya, bono natarire isiko koetania goeta isiko okanyora nonya na abanto baito bono, na igoro aria okonyora na abanto gose na oyomo onyachae okonyora abwate interest yaye mono, abonge eria igaa, obwate interest ya Bogitutu. Tochanyora moyio ati atigete bogetutu pi igoro ya opposition, ekarora ng'a tiga mbori chikura, inyore ase ngokwanera korwa. Nkaboria chikura, naende nkaba abananchi ekero bagaturumire nonya na abasabuchi aba chingoko nkaba ngokana nanyora riria, abananchi bakang'a chikura. Inche mbanduseti kura, inche natigete tinaboria, naende ngachorwa buna enominated. Naende nkobakera mbuya aba abanto aba aba abanto ba eward ya Nyasore, naruete military baganchora chikura. Igo bono ase obokansora iga emiaka erenge gwachi kwanya kwabete Nyasore eward ya Nyasore obokansora? Nabete five years na nominated five years. Igo okaba emiaka ten. Ten years, yeah. Obokoreri bwaye ase emiaka eye bono yonsi ng'aki oranyare koba gogoteba ng'aki keria kwanyarete koba gogokora keria okonyara koba gokoinyora orainyore omonto ng'a nakorete eke na eke na eke na eke chingaki naende omokansora. Egento ekero nakorete omokansora, nachiete iga nkanyora esegi chire kero kare chinyinge, nkanyora enyagitari nere chaika iga aria, ongeri orenge eminister, baete na Nyachae, nkagenda mpaka bwa ongeri nkamotebia chaika nere ngwete etagete gokorosia kero naki ongeri chimia etagete konyeira amaate, akarika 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 nse, akareta chaika. Na ekende twakorete ekere nakorete iga narenge igaa, ritang'ani, ekero narenge army, nararigete abanto ange batato, aba army. Ekero ochire na army, naende bono ekero nasoa igaa chinsoko, chiakarosiwa omanyete besa echi chiagachirwe chiarenge Koigora buna bono, chinsoko igo. eh chinsoko chiria chiarenge chiarenge eh. Naende omanyete rituko renge obokansora boria. Omokansora tabwate power, omokiraki obwate power, tai besa okoegwa. Nonya aragwe ense yakabeire enkong'u sana konyora. Chibesa erenge mwagakererwe omoshahara buna omokansora? 7000. Elfu saba? Omotienyi? Omotienyi. Naende okonyinyora ne chinkong'u nachi chiria chigosangererigwa na mogwakana. Ebango eye bagosangereria Eeh bono. bagochoka naro mogwakana. Naende ogochia gwapegi ase omokiraki gose ne nonya na omochairman, otari nere nabo ogotogwakana ogoteba inche besa nochi goakanwa. Elfu saba chioka? Chioka. Togacha goika 14, ekero ndwete bono nachete nominated 14, yeah. Echi chie chibasi chinke chiarenge chingaki echio? Bono aye ngochi twenge emechango sana, Eh. eh twenge emechango sana. Naro agwensire enka chiakabere? Nachio echio gotana nachio echio mosara. Igo 14,000 nachi chioko. Echio aragwensie nachio echio eh. Bono efaida ya okoba omokansara nere yarenge onye mwagakana chibesa chinke igo. Bono ase eng'encho eka okoba omokansara nobwate enchera ogokora ki? Okoboreria abanto korwa Na bwogo. gokwana abanto. Abanto korwa bwogo, yeah. Korwa iga bono ekero erio omweri otigete koba omokansara 19 2002, nario okorete koba omokansara. Eh, naigorete omo- omokansara, yeah. Kwarengeti koba ore naende 2002 riria kwarenge koboria ekerogo naende? Kio Kiobokansora bado. kio kiobokansora, na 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 natigete nkagechigwa naende, igoro ya obogambi obwo, ekiagera erusia chibesa nabwate iga nabwate chibesa nange esongo engaki etoria nakarusia chibesa onyachae, nabwate chibesa nyachae nang'ete 500,000 riria, ngacha gokambia rigatoka bono mbwate chibesa. Tokoboria korwa otabwati besa. Na buna bono bwa emesie bono botagete 5 million. Goika otware chibesa. Goika otware chibesa tokoboria oire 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 naende onyore omonto ogosupport. Bono ekagera ogatiga koboria chikura. Bono korwa abwo korwa erio otige koboria chikura 2002, kwachoretwe buna omokansela nominated 1997 mpaka Aa, nine nine 2000 yaani 2017 2007 bono riria orwairete. Orwairete 2013. 2013 nario eri bono, naende nachete gochora bono. Igo 2013. 2013 bono omo MCA bwa Gesima, yaani ng'aki iga akorokwa rigoma? Nyasore. Nyasore. Eh, yakabere ward yabwate iga yabwate ekero town council yabwate chiward isano. Na Nyaribari iga aria chiboti isano, twarenge amo konyora language echi nchiracha twarenge amo onye tokorika abanto babere, na abaria mbabere, eh bono. Yaani ase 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 okorengerera kwane gose ase konya buna gwatigire gokwana, ekwabete omokansora na gwacha kwabora chikura chintanga 1990 gwachoretwe 1994? 97. 1997. Naende ogacha koirorera bono eri. Ngacha koirorera bono obo nominated councillor. Aa bono nako nakobwatire buna omineti, na korwa abwo bono korwa abwo nki kwabeire gogokora isiko igaa bono korwa erio ekero gwanyarete koba gogo Bono ekero nabe ekero narwa obokansora, ekero erio ekero narwa obokansora, Pigoti agacha agatomana aga agatoma omonto mpaka iga abwo bono isiko igaa na omoikarasete iga, omoro oyo agete korokwa ro korokwa Ogero, akamotebia omonto oria okobera onye omonene ekabira aria bakoboria achia koboria chikura chiakane obochairman. Genda omondetere. Nkarua nkagenda mpaka Nairobi, nkagenda aria akamoakera esimi, omanyete pigoti gosoa bwene egasi enkong'u. Akang'akera agatebia naimorete tokamotebia tore Koinange Street, ase akorokwa Victoria Furniture, agateba tenena abwo. Togatenena ororo, agacha agantebia ka agante agantebia kai pole sana kwa safari, tonyorane sere toe Norfolk Hotel, tantebia kende. Akang'ira akaira akang'ombora enyomba Kirandi, nkarara Kirandi. Mambia ende agantebia genda tonyorane naende Serena. Grand Regents. Eh, bono rora takong'a chibesa echi tankong'a chibesa echi chire chinyinge mono. Nkagenda aka Serena, naende mambia ende ekaba Serena. Bono egaika rituko ria echuma, akandangeria agateba naiyo ore nkamotebia nonde etown toborie etaxi, nkacha mpaka nkaenda mpaka Wilson airport. Nkagenda aria nkagaa Wilson airport ekero nkaenda nkanyora naro akonywa echae akantebia kuna mahali nataka kutuma wewe sasa. Nataka uende unitafutie madelegate wale utasikia wale utapata, najua ongeri wamemeza wakina Nyachae wako na wako na nguvu lakini utafutie mimi. Chidelegate chia Kanu bono. Chia Kanu bono tochia kogenda Kasarani riria twagachia mpaka mambia. Noinyore eyio, ekero twaete mpaka mambia, akakamigwa bakang'a egari, agatebia nobwo omanyete kogenda egari nkamotebia nimanyete kogenda egari, akang'a egari ekefunguo na hundred thousand. Nkabwata egari korwa abwo korwa Eldoret, oyo naririsia oyo bogere, nkacha mpaka Bosongo nkarangeria echairman, abanto baria barenge koikarangeria Abwo kwamaete bono. Nkabarangeria nkabatebia inchuo nkabaa transport transport chiringi chilifu isano isano ang'e hundred thousand. Nkabatebia genda morigite erigeti. Nkoakera ande bigoti esimi, nanyorire abakansora, nkamwakera esimi nkanyora abakansora nanyore nusu sitini, gose arubaini. Tokanyora tokaimoka nkarara twachia agatotomera egari tokagenda Nairobi togaaka chikura mpaka mambia. Baria bakatobua chikura, tokagenda tokarosia bono ekiama Vision Party. Bono mwarure Kanu? Ee, bono tokaba Vision Party bono, bono agantebia inche komakora eresearch bwoye. Nkagenda bwoye nkamenya ase agokorwa Kaptagat Hotel, almost 2 weeks, one month, gotara aria erisabu aria ase abasaisi bakonywa amarwa na ababori, bagantebia igoti hata akiwa na pesa yake hawezi kuchukua, ile kichanda omonto onde bwa okoboko nare okorokwa Kigani, nere, ngakora. Ngacha bakaserena agatebia nkamotebia bono, Bakandire. abange na abasigisi, nkamotebia omonene ngotebia chairman, abanto baria mbagokoa enchera bagokwana. Abasigisi bagateba ng'a hapana, omoki gose bakwane egesigisi agokong'ainereria. Rigocha rikobori rikore akabuku na nyachae nere agwete. Nonya nyachae naintomete esachi egachia gokora omonda. Igo eyio 2007 bono ere chingaki onye chagwete agwete nario oyonde agwete bado bigwate 2007 Eh, nario baseretigwe. Nyasae naiyo esiasa ende ekaera igo ya Nyasae. Bono nkacha rende ekero chikura yaika bono yaika bono, chiward chia nachio, gatoka rinde warete. Naende chiward chiamerirwe amo, ngitagete resources. Chire chibesa chia Eh, sana. ngatiga ngasupport kechure. Support gechure. Gechure akaira. Eh. Era support gechure aira chikura rende tokaba na gechure mpaka gechure buna arusete kororo. Bono nonde isiko igaa, onde bwarete tindi buya. Eh. Bono ekero tokoirana gocha gocha ekero kwabete ekero kwarenge gokora army kwabekorete army emiaka kianda gwateba. Na emiaka eye gwakorete army ekero tokorigereria ngokwa bado ngokwa nkonyora kwarenge kende gose buna gwatigete egasi bono Aya, tori tori omanyete army goikire gwakure emiaka nakorete gotasaba igaa, ekero goikire ki 9 years, gokoegwa ebinto mogokorana. Lakini gogoetania ntokomenta ebere goika 12, okogenda discharge naye gochakera 12 nabo ogasa koegwa epension. Goutera chinko chinkoreta erioki gwaetirwe ne chingaki, gotumeka chinko chinyinge ase omorero omosinini, boigo biaetirwe ne chingaki. Bono Alpha Rice Briquettes nario richibu riao ase okoroisia endagera, naboigo gwota ase ebigori bionsi ne chiamate chionsi. Alpha Rice namakara ao nigo arosirie ne teknolojia y'ekerero, tabwati rioki nonya nerike, agotumeka amakara. amake mono, naende akoira egeka koyia omorero oye nekebemberi. Rigori riaye nerigiya. Amakara aya iga nigo agokeania konachwa kw'emete yaito gose deforestation. Boigo obuya bono nobo, ogokeania gw'okonyora kw'endwari ya kansa. Alpha Rice Briquettes nabo ogotumeka ase chihoteli, chinyagitari, chinka, chisukuru, naboigo nabo gosamba enyama. Totarere ase omochie obosongo, naboigo toakere esimi ase enamba 0111 502030. Alpha Rice Briquettes naye twanchete. Stemo Nugabes nenyagitari egokorwaria ase chinchera chi'ekerero korwa chinse chi'amaiko. Nigo bakorua obobwenia bwa bene ase kera omorwaire, abwo ase ekero bagokorwaria bagokorwaria with a lot of privacy. Okobwenigwa aye bweka ase ebitanda biabo bibwate obobwenia bwa bene. Mbari gotomeka ntetere gose tori kobetwa sindano eyio erakobekere chemical kende gionsi ase omobere. Igwa, nigo bakobwenia amarwaire buna bono egete ki'omogongo, naboigo koirania amauga buya. Abanyagitari babo nigo babwate obomanyi bw'ebirengo bie chinse chi'amaiko. Ekero bakorua obogwenia bwabo nigo bagokora nobwanchani obonene, na amagori abo nigo are ayanse mono kegima. Nigo bagotoka ase enyomba ya Umoja Complex, third floor, eyio yarenge Family Bank enkoro, eyio ere ang'e na Cooperative Bank. Ase amange baakere esimi ase enamba 0741 903162 gose 0758 066 164. Inche ase amarieta nkorokwa Agnes Moraa, omonyagitari omonene o Stemo Nuga Best. Nkoira ribaga eri mwensi abagusii kobaarigania ase Stemo Nuga Best. Aiga Stemo Nuga Best etokobwenia ase ogotumia chimachine chi'ekerero. Igo baria mwensi mwachandekire ase amarwaire ao ao, twabaariganirie tobae obogwenia bw'ekerero. Inchuo mwensi togokere obogwenia bwaito aiga Stemo Nuga Best. Mbuya mono. Ayerera gocha Stemo Nuga Best abwo ase oranyore obokoreri bwa igoro mono. Mwanche omorige karibu naende ase ensemo eye iga ya kabere ya isiko ya abisi rituko riga ria rero tore na omokansela Joel Osoro Onyari ase enka yaye buna oroche toikaranse rigogo buya iga Tokogosoria iga ekake tonyare koba tokomanya ng'a ng'ai arure, ng'ai are, naende ng'ai arochie gochia. Bono kwanyara koba ogoteba ng'a mwarosie ekiama ekorwa Vision Party, Bigoti ogure, Nyachae ogure, abare Nyachae Ford people arenge, na gocha gocha gwateba ng'a nkwanyarete koba ogokora emeremo chingaki echio. Korwa abwo bono konya twekire 2007, korwa abwo gwateba ng'a bwacha okaigwa obe omobere, bono ore isiko igaa otimogete ng'aki ri rituko riago ng'aki bono nanyare koba gokoriarera ng'aki rire korwa okoboka kwao mpaka marogoba na kogenderera. Bono okoboka kogenderera yaani okoboka kwane, nabo nkoboka igaa naboka, nabwate naende obonyomba Nairobi aria rende mokorwa njenga, nabo nkoranyore agasosi ake igo. Bagotomera akarenti kago gocha Akarenti korwa Nairobi. gasinini, nanya koria. Na abana rende abana nabo abamura barabwo ngotomera barende. Bamura na emeremo bare onde tarochete akabwatia agasoa nonya na obwana jeshi buna kwarenge gose ba tobatebeti ng'a bwana jeshi nobuya bwarenge. Tinkwati tinkwati basi mwana one are gosigari. Tigwatagete baende Tintageti nkwati basi mwana one are gosigari. Na bono iga buna aye oyomo obo baria banyarete koba koba abarai kobua buna ase ensemo ya Keroka, Keroka yanyare koba gegotwara obo okong'usana na gete iga, nki oranyare koba ogokwana igoro y'etown ya Keroka? Keroka ninduanigwe, Keroka abakansora mbarwete Nyamira, bagataka mporoki na Keroka yarenge omobaka yarenge, buna ewoti siaigete. Bono iga bwango iga gose kare? Eri bono iga eri ege Nyagarama aro, iga aria abanto baria babwate chiguni chigacha iga aria chigacha iga chikang'aka iga chikang'umisa igaa, ekiagera Keroka iga yarenge yachagete chituka korwa magega, yaani chituka chituka korwa magega. Epara eye ya motwe, eye yacha bakwara iga aria, ekaria aganto karia aganto karia eywo akabumbu aria, oywo nere ore omobago ogasoa ogaika iga aria ang'e gesero, okagenda naende egatira, egasoa eunion gati gati, egachi egasoka omaso omase iga inche namanyete, lakini mbacha ekero base bacha babe omokono nibataka kero kere chituka chimanye, keroka kisii teiyo ere ere magega epara eria ya magega ya magega. Bono abanto bagacha ko bagacha koboria igoro y'ekwenda. Ng'a bono tobasa korwa korwa bagasa korwana iga abwo, ekaba chisegi chikaba ororo, omanyete nonya chikaunti echi chiachete chiachete, echiarete amachimbe ime. Omanyete chikaunti nachi bono chirete abanto chingiya chire, chiarete obonyomba. Tokorikuu Kisii, tokorikuu Nyamira igaa, nigo muri korora kare twarigete twarigete twacha mpaka Nairobi. Tu, bono ochibwate okandamisi enyinge, morembe toiyo abanto baetaine boka batebe ng'a iga nkwane yarenge nkwane yarenge mbacheti konyebeka buya. Inche nare nako naro amaoni onde yankoba kero ng'a yarenge riria, chibesa echi bankoreta echi ba ebangochora nonye egavana inche angochorwa gavana, abangotoka chichairman chiachore ega egavana bono chiachorire emeya, oigure bo? Kera emeya oyo oyo oboete narusigwe, bono oria aroche bono aire pagoasi, chire chinene mono Naende obonyomba bore obonene mono bono ako nonya bono ekero nonye egavana oyio akorarika abanto baye. Na na siasa bono iga buna inwe abagaka abakoro ekero morigetie siasa ya Kenya naende mono siasa ya Gusii ng'aki ng'aki ng'ai moroche egochi gochia. Inwe nori mwanyarete koba moko mokoraa buna abakansoro abakoro, inche chinde nkonyara kore mo more mokoborigwa ng'a nki kegendererete nki kebwenerete gokoreka. Siasa ya Gusii, omanyete siasa yabeire ya obokabira. Riria nyachae arenge, twarenge aria arenge both people, twarometigwe egetari chiminister, eh, bono nonye na osoro nagenda aye tagokwana ki atabwati namba, agoteba ing'ange abanto bago. Ase eng'encho, ase abanto aba bachire, matiang'i batebia matiang'i nkoboria are chikura, matiang'i ase koira, gose aye gose asoe eresi. Tonyore abachumba, na bagoenda goaka emesa nainche otebe egento eke nkonga more. Manya kobamanya kera omonto aye koira serikali bweka, president bweka tochi noyo arakereti. Igo nange gwancha abanto baminto, bakore iga, toakere mbatiaye chikura. Aba nonye tobwate abanto nabo buna bagoetana, tomoakere chikura kiagera nere kiagera matiang'i egento egetang'ani. Ase araire, tanya goferi. Toroche education, amatemo agotu agotuka rituko erimo rioka, akagosa nonya na abalimu agotuka abalimu, agacha internal security, eh, akabua nonya na oboibu kare ake ake, na mogambi tigoteba ng'a matiang'i iga akang'entire abai bwa obo obo abaibi, abaibi nonya korwa kare, abaibi bakobwatwa bairwe echela. Lakini ki baratokane party mbaya baitwe. Lakini ere nakorete egento eke Richiko ndiancherete goitwa. richiko riaete ng'a riria abanto bakobogorigwa omanyete egento kere na kisungusungu ere that's a party ere egento kere ekio that's a criminal. Eh, omonto agwenerete obwatwe oirwe echela okore punishment oirane. Bono ase eng'encho natari igoro ya matiang'i rende, nere okoboria, ase abanto abatari korwa gusii, tari omonto onde korwa ng'a abamurera bakoboria, ng'a bakoboria korwa gusii, maraga takonyara naro omwororo mono. Tari gose naende mbabwate barame maraga. Eh, gwete babwate bara bara barame maraga. Gose abanto barame matiang'i, lakini gose matiang'i bono inche buna nataria nakorire research yane korwa gusii natarire inche maiga, riusa ndire ororo ritachieti gochenjia, yeah. Na egento kende na tobwenerete korigereria nakero kia okong'utana nkori kwanyare koba gokoanekigwa igoro ye ecounty ya Nyamira ekero omonge oranyare koba gokwana mosemi ki oranyare koba gokoba. Eh? Na igoro ya Nyamira. Kwarora ng'a abamusie bunge mashinani, bunge eyio ende. Nyamira, eproblem ere omonto onyebwate nyariko as a chairman, bakansoro baria oroche gose etating'ani ki bagachia gocontrol. Bono abwo ekororekana oyo okere egento nkere bakarire na nya nyariko. Ekororekana. Ekororekana, aba tinkomanya tinkoprove omonto agotebi ng'a iga prove ekororekana. Tokonyara. Ekerengererio kiao. Ekerengererio kiagera kiagera gakabarangeretie inchuo amo. Oigwete bo? Naende yamanya kororekana esegi ere aria, Okong'o, okorama Okong'o na amagoso sana. Okong'o nere eseneta nere okore nere okogenda ase tokobagerwa chibese, okomanya chibesa kogenda chire seito. Inche riria bakorama naende Okong'o nere omonto mo is a lawyer, omanyete richiko. Na amagoso aya nari korangwa okong'u buna ebarara, aye nyasio nabwate amagoso. Na monto taiyo otabwati magoso onsi eye. Lakini bankwancha abakasa abakansoro baria bacha amo, naende abakansoro buna aba bare masinani baria babete kobwatia gochia echela. That's a criminal. Naye bakobwatire na na naroche ng'a nabo kwarenge Ah, ah, gose nachete ororo naye nachete gokora oko obosaba. Narangeretie obwaye nkamotebia egento eke more emerango eye yonsi gati bainche nabo omokasoro ekero ba abanto bakire full castle tweti twage tweti minutes, nonya omonto otatachi kogenda omonto agochi kogenda koti mwaeteti ekoromu yaisaine. Abande nabanya gochoka na babeire bang'ana iga, mwaeteti egento keria egetang'ani. Keria egetang'ani gekwamua. Gekwamua getang'ani ng'a bachire bang'ana iga that's no not yet. Yeah. Naye namakong'u bono naro. Bono ase ensemo y'omweri kegima mweshimiwa, ekero tokorigereria gwateba ng'a omobere ogo tori muya ase bono iga, inki bono iga orengeti inki abanto bararengererie oo gose orengeti gokora go mambia na mambia ende na mambia ende. Ase Mambia ende, amatuko aya obwate ase ense Igo nange mbwene ande Nyasaye arankonye mbwene, igo ngosoa etimu, Ekiagera inche gose gose teri ntamanyeti, na nyomba teri ntamanyeti iga aye gose gusii. Natara Nyasaye, twataete nanyona, ase omonto bono omanyete, gusii igaa nonye na obwo nonye na abagaka aba ba gusiiii culture eria, ogokwana barabwo bamanya nimanyete gusii gotwanga omwaka tokobi, tosoe totige korama buna riria abanto baria barama Raila iga aria gochia korigia tochia kore korwa ase obonge. Lakini ntwamini baikoyo, abaikoyo kimani natochandete sana, kimani wanyoike 40 people. Ngokana bare ng'a ntokwana igo togochia kororekana abakabira mono. Ah, ntokwana abaikoyo igo bachire gotobwatesia eh, tiga togende mbaro baratoe chikura mbaro batata batatoe. To tokore ntokore omanyete egento eke tokwana nonya abagusii totigerie togokwana naki, ng'a abagusii totebe totigie chikura korwa isiko lakini tomanyete goika nyomba ime eh. Tore naki twaika nyomba ime titogokwana abanto twatachana kogoro. Bwegema eng'ana yao y'omoerio korigeretie ase ekamera inki keria oranye koba ogoteba omogosi okorigereretie bono iga ase egetaseni kia getembe keria oranye koba okomotebia ng'a obe na obosemia obe keri kende gionsi keria oranye koba ogokwana. Inche goteba buna getembe estation ya getembe eye, nanyakeire mbuya mono sana, ekiagera estation eye yantarire bono iga yamboria yamanyire naki, yayachungusa ekamanya nimanye obomanyi ake, tingomanya tingoba kemanyi moono, igo ngoteba genderere iga. Naende abanto baminto eye na estation yaito, ebwate evision ya omogusii. Ekero gocha station ere yatarire iga yatarire yauria amang'ana ya amagusi aya nakwana gose na ikomi, nabo morarusie abere, nabo oyo okoigweretie nabo akwana ng'aki oyo noyo okwana nakwana aye iga eri ne rigiya. Togokwana amang'ana onsi tokoba kemanyi momong'ai kemanyi momo kemanyi mogoso oyo yeah. Mbuya mono mwanche omorigereria oyio akorokwa ng'a Councillor Joel Osoro. Councillor Joel Osoro Onyari, oyio onyarete koba gakogamba ase ensemo eye ng'a kwateba eward ekorokwa Nyasore ward. Nyasore ward, chingaki chiange Nyasore ward bono iga ekorokwa Rigoma. Rigoma ward. Bono iga ekorokwa Rigoma ward, ere inse ya omoheshimiwa Nyambega Gisesa, orenge ng'a bono iga Nyambega ekero abakobarwa aba aba baria batenenete ase eward iga noro oyomo obo, ase bono iga eywo ekorabwo na omosike Nyambega Gisesa. Goika rituko rinde omwanche omorigererie ime y'omoroberi isiko ya bisi, inche nigo nkorokwa Aroni Ototo Nyaingiri, magega ye chikamera nigo akorokwa Wilfred Matundura, genda gotwara oborigereria obuya ime ya Getembe TV, ekeonga kebwa mogusii.